מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כז עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אט די צוויי פינטלעך. ווי געשטאנען אין די משנה, וישראל שבאותו משמר, מתכנסין בעריהן וקורין במעשה בראשית. חוץ פון די אידן וואס גייען ארויף צו די עזרה, זיי שטייען דארטן בשעת מעשה מ'איז מקריב דעם קרבן, האבן דאך געהאט אידן וואס זענען געשטאנען אין זייערע פלעצער, אין זייערע שטעט זענען זיי געבליבן, דארטן קומען זיי זיך צוזאמען, שפעציעלע תפילות, מען פאסט, מען האט אויך געליינט מעשה בראשית. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מנא הני מילי, די גאנצע מעשה בראשית, וואס פאר שייכות האט עס צו די מעמדות? כ'נעם א ספר תורה, כ'עפן עס צו פרשת בראשית, זונטאג ליין איך די ערשטע טאג מיטן צווייטן טאג, מאנטאג ליין איך די באשעפעניש פון מאנטאג און דינסטאג, און אזוי ווייטער יעדן טאג די היינטיגע און די מארגעדיגע. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי וואס איז די שייכות בכלל? פארוואס טוט מען אזא סארט זאך? אמר רבי יעקב בר אחא אמר רב אסי, אלמלא מעמדות לא נתקיימו שמים וארץ. וויל ארויסברענגען די גרויסקייט פון די מעמדות. אזוי ווי דו פארשטייסט אנע מעשה בראשית קען נישט שטיין קיין וועלט, אזוי זאלסטו אויך וויסן אנע מעמדות איז נישט דא קיין וועלט. דאס הייסט אנע מעמדות, אנע דעם וואס מען בעט דעם אייבערשטן ער זאל אננעמען די קרבנות, חס ושלום דורך די עבירות פון כלל ישראל, וואלט שוין געקומען כליה אויף כלל ישראל, וואלט געדארפט פארניכטן כלל ישראל, אז ס'נישט דא קיין כלל ישראל איז נישט דא קיין קיום אויפן וועלט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אלמלא מעמדות, ווען נישט מען האט די מעמדות וואס מען דאווענט און מען בעט פארן אייבערשטן, נעם אן אונזערע קרבנות, זיי אונז מוחל, זיי מוותר אויף די גרויסע עבירות וואס אונז האבן געטון, וואלט געווען דאס די סוף פון כלל ישראל און פאר דעם אויך די סוף פון די וועלט. ליין איך דאס צו ארויסווייזן די וויכטיגקייט פון מעשה בראשית, אויף די אנדערע זייט אויך די וויכטיגקייט פון די מעמדות. און שנאמר, לאמיר דא אויפווייזן, און איך וועל דאס ברענגען פאר ראיה פון א פסוק, ווייל דער פסוק זאגט אזוי, ויאמר, אברהם אבינו זאגט צום אייבערשטן, ה' אלוקים, במה אדע כי אירשנה? ווי ווייס איך די באקאנטע שאלה וואס אברהם אבינו פרעגט דעם אייבערשטן? און לכאורה דארף מען דא פארשטיין, אברהם אבינו, דער גרויסער מאמין, ער קען פרעגן דעם אייבערשטן, פון ווי ווייס איך? קענסט מיר ברענגען א ראיה? און נאך מער ווי דאס, מען ווייסט דאך פריער האט ער געזאגט, והאמין בה', און ס'שטייט ויחשבה לצדקה. דאס הייסט, דער מאמין איז ער געווען. קומט ער דא פרעגן דעם אייבערשטן במה אדע וואס טוט זיך דא? נאר וואס זאגט די גמרא אזוי? אמר אברהם, אברהם אבינו זאגט צום אייבערשטן אזוי, רבונו של עולם, שמא ישראל חוטאין לפניך, און אתה עושה להם כדור המבול וכדור הפלגה. איך האב מורא, וואס איז געשען איבער די דורות, די עבירות פון כלל ישראל קומט צו אזא מצב, וואס עס מוזן זיין די סוף פון כלל ישראל, און וואס עס מאכן אזוי ווי די מבול, עס זאל אלע אויסהרג'נען, אדער אזוי ווי די דור הפלגה מיט אלעס צושפרייט ס'זאל גארנישט בלייבן פון כלל ישראל. ווי האב איך עפעס א גאראנטי אז דאס גייט נישט געשען? איך האב זייער מורא פון דעם. אמר ליה, זאגט אים דער אייבערשטער לאו, דארפסט נישט מורא האבן ניין איך גיי דאס נישט טון. אמר לפניו, זאגט אברהם אבינו ווייטער פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, הודיעני במה אירשנה, איך בעט דיך געב מיך עפעס א וועג, געב מיך עפעס tools, געב מיך עפעס א זאך וואס איך קען ווייטער געבן פאר די דורות, וואס דורך דעם וועט דאס טאקע זיין זיכער אז זיי וועלן טאקע יורש זיין די וועלט, דאס הייסט זיי קענען בלייבן אויפן וועלט, זיי האבן א קיום, די וועלט וועט האבן א קיום, עפעס דארפסטו מיר איבערגעבן, עפעס א זאך מיט וואס איך קען זיי געבן, מיט וואס זיי קענען זיך באנוצן און צו מאכן זיכער אז גארנישט געשעט טאקע. אמר ליה זאגט אים דער אייבערשטער, קחה לי עגלה משולשת, ועז משולשת, וגומר. שטייט דארט אין די גאנצע מעשה וואס דער אייבערשטער האט אים פונקטליך געזאגט וואס ער דארף צו טון ביים ברית בין הבתרים, און די אלע סארטן בהמות וואס ער דארף נעמען, און דער אייבערשטער האט אים געוואלט מרמז זיין, איך בעט דיך דא ברענג די אלע זאכן, און דאס איז א רמז פאר די קרבנות, און איך געב דיך איבער א מורא'דיגע tool, איך געב דיך איבער די קרבנות וואס דאס קענסטו איבערגעבן פאר די וועלט, עסטו איבערגעבן פאר כלל ישראל, ווען א איד האט געטון אן עבירה, א איד האט חוטא געווען, ער קען צוריק קומען, ער גייט מאכן תשובה, גייט ברענגען קרבנות, און מיט דעם די זאך איז ערלעדיגט. נאר אמר לפניו, זאגט אברהם אבינו פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, תינח בזמן שבית המקדש קיים, ס'איז זייער פיין, בזמן שבית המקדש קיים, יא, מ'גייט ברענגען קרבנות, אבער בזמן שאין בית המקדש קיים, מה תהא עליהם, וואס וועט דעמאלטס זיין פאר זיי, וואס איז די עצה דעמאלטס? נישט דא קיין קרבנות, און דאס וועט זיין דער סוף? אמר לו, זאגט אים דער אייבערשטער, כבר תיקנתי להם סדר קרבנות, נישט געזארגט, איך האב שוין געמאכט א תקנה פאר זיי, איך האב שוין אוועקגעלייגט די סדר קרבנות, זאלסטו וויסן, בזמן שקורין בהן לפני, אין א צייט וואס זיי גייען עס ליינען פאר מיך, מעלה אני עליהם כאילו הקריבום לפני, זאלסטו וויסן, ווען א איד קומט אריין אויף צייטן צום בית מדרש, ער קומט דאווענען, ער קומט זאגן קרבנות. דאס וואס ער קומט זאגן די פסוקים, דאס איז פאר מיר כאילו זיי האבן מקריב געווען די קרבנות, מעלה אני עליהם כאילו הקריבום לפני. דאס איז נישט קיין ספר, א ענין, א סגולה, דאס איז דער אייבערשטער זאגט עס פאר אברהם אבינו אליינס, זאלסטו וויסן, דו גייסט זאגן, דו גייסט לערנען, דו גייסט דיך עוסק זיין אין די גאנצע די פרשה פון קרבנות, זאלסטו וויסן, מעלה אני עליהם כאילו הקריבום לפני, ואני מוחל להם, און איך בין זיי מוחל נאר דורך דעם וואס זיי זאגן, אני מוחל להם על כל עוונותיהם. איז פאר דעם זאגט די גמרא, איז דאס דען נישט קיין שפעציעלע זאך די גאנצע קרבנות? פארקערט נאר דורך די קרבנות דורך דעם איז דא א קיום פארן וועלט, און פאר דעם גייען מיר דא ליינען מעשה בראשית דאס איז די קיום פאר די וועלט, דורך דעם איז די גאנצע וועלט באשאפן געווארן. פון די אנדערע זייט ברענג איך דאס גלייך ביי מעמדות, צו ווייזן די חשיבות פון די מעמדות און די חשיבות פון די קרבנות, און ווי וויכטיג און ווי צוזאמען די צוויי זאכן שטימען צוזאמען, פאר דעם ליין איך טאקע מעשה בראשית. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, אנשי משמר היו מתפללים על קרבן אחיהם שיתקבל ברצון, אנדערע זאגן אנשי מעמד, דאס הייסט די אידן וואס זענען געווען דארט אין בית המקדש, זענען געשטאנען דארט און זיי האבן געדאווענט, רבונו של עולם ברענג דא קרבנות, איך בעט דיך נעם אן די קרבנות, שיתקבלו ברצון. אבער אנשי מעמד, זאגט ער, מתכנסין לבית הכנסת, זיי נעמען זיך צאם בית הכנסת, ויושבין ד' תעניות, און זיי פאסטן פיר טעג, פיר תעניתים האבן זיי, ווען? בשני בשבת, אויף מאנטאג, בשלישי אויף דינסטאג, ברביעי אויף מיטוואך, ובחמישי. מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג פאסטן זיי. און זאלסטו וויסן, בשני האט מען אינזין על יורדי הים, ווען מען גייט ליינען זאגט מען דאך יהי רקיע בתוך המים, דאס הייסט דער אייבערשטער האט מבדיל געווען, האסט די וואסער, האסט די רקיע, די וואסער דאך די ים, איז בעט מען גלייך אויך די רבונו של עולם דאס מזכיר, מען דערמאנט יעצט דעם ים, בעט איך דיר אויך פאר די אידן וואס זענען אויפן וואסער, האב זיי אינזין, דער וואס פארט זאל גוט פארן, דער וואס דארף אנקומען זאל גוט אנקומען, און דאס איז געווען זייער תפילה אויך אויף יום שני. בשלישי, וואס דעמאלס זאגט מען ותראה היבשה, בעט מען אויך על הולכי מדבריות, מען בעט רבונו של עולם דו האסט געמאכט אן ערד, דו האסט געמאכט פלעצער צו גיין, איז מאך זיכער טאקע די אידן וואס גייען, ס'זאל זיין safe פאר זיי, זאלן גוט אנקומען, נישט ווערן געשעדיגט פון חיות, פון ליסטים, די הולכי מדבריות זאלן גוט אנקומען. ברביעי, אויפן פערדן טאג, וואס דעמאלס ליינט מען דאך ויהי מאורות, איז מאורות שטייט דארטן אן א ו', קען איך עס טייטשן אויך אין מראות, כאילו א קללה, און אויף דעם בעט איך דעם אייבערשטן זאלסטו וויסן על אסכרה שלא תיפול על התינוקות, אז אסכרה דער מחלה וואס קומט פונעם מאגן עס גייט ארויף ארויף אויפן האלז, דאס קען מורא'דיג מאכן עפעס א מורא'דיגע מחלה פאר קינדער, בעט איך דעם רבונו של עולם אז מען דערמאנט דאס שוין, זאל חס ושלום נישט קומען קיין קללות ביי כלל ישראל און אלע זאלן זיין געזונט און שטארק. בחמישי אויפן פיפטן טאג, וואס דעמאלס לייבט מען ישרצו המים שרץ נפש חיה, איז די נפש חיה זאג איך פארן אויבערשטן רבונו של עולם דו מאכסט נפש חיה, איז בעט איך דיר על עוברות ומיניקות, די טראגענדיגע פרויען און די וואס זייגן, בעט איך דיר עוברות שלא יפלו, שלא יפילו, אז חס ושלום די עוברות, די פרויען וואס ווארטן אויף קינדער, חס ושלום זאלן נישט מפיל זיין קיין קינדער, ומיניקות שיניקו את בניהם, זאלן קענען מניק זיין זייערע קינדער. זאגט די גמרא ווייטער, ובערב שבת לא היו מתענין, ערב שבת האט מען נישט געפאסט, מפני כבוד שבת, מען קומט אריין שבת, קען מען דאך נישט אריינקומען אזוי הונגערדיג, איז פאר דעם ערב שבת פאסט מען נישט, און קל וחומר בשבת עצמה, און אוודאי שבת אליינס, אוודאי איז נישט קיין צייט צו פאסטן, איז האבן זיי אויך נישט געפאסט. מען האט אבער פריער דערמאנט אז מען האט נאר געפאסט מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך און דאנערשטאג. דאס הייסט, ערב שבת האט מען מסביר געווען, שבת מסביר געווען, וואס מיט זונטאג? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, באחד בשבת מאי טעמא לא, אויף זונטאג ווילסטו פארשטיין פארוואס מען פאסט נישט, זאגט ער אזוי, אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, מיין סיבה איז, מפני הנוצרים, די נוצרים זיי האבן געהאלטן אז זונטאג איז א הייליגע טאג, איז פארדעם דו גייסט דא מאכן א תענית ווען בעצם אונז פרייען מיר זיך, ס'איז א שמחה'דיגע טאג פאר אונז, אה דו ביסט אקעגן אונז, אה דו גלייבסט נישט, דו דא, קומט אריין א מצב פון סכנה, פארדעם האבן זיי נישט געפאסט אויף א זונטאג. רבי שמואל בר נחמני אמר, מפני שהוא שלישי ליצירה, דער מענטש איז דאך באשאפן געווארן אויף א פרייטאג, האסטו פרייטאג, שבת, זונטאג, די שלישי ליצירה איז דאס עפעס א געוויסע שוואכקייט וואס דער מענטש האט אין זיך, ווי מען זעט אויך דארטן שטייט אין פסוק, ויהי ביום השלישי בהיותם כואבים, ווייטער דארטן רעדט מען גראדע נאכן מילה, זעט מען ווייטער די דריטע טאג נאכדעם איז געווארן באשאפן נאכדעם איז עפעס געשען, פילט מען עפעס א געוויסע שוואכקייט, און וויבאלד דער מענטש איז געווארן באשאפן אויף א פרייטאג, איז דער פרייטאג, שבת, זונטאג, איז דאס דער דריטן טאג, פילט דער מענטש עפעס א שטיקל שוואכקייט. וועסטו קומען פרעגן און זאגן איין מינוט, דארטן רעדט פון מילה, אז מען שניידט עפעס okay פארשטיי איך דריי טעג, אבער דא וואס ווייל וואס פאר שייכות איז דאס? וואס פאר בכלל געווען שניידן וואס איז דא וואס איז שייכות? און אויף דעם געזען א שיינע פשט, אזוי ווי דער מענטש דער אדם הראשון איז געווארן באשאפן ערב שבת, און חוה איז דאך גענומען געווארן פון אים, דאס הייסט מען געדארפט עפעס אפשניידן פון אים כאילו, איז פאר דעם די שוואכקייט קומט ארויס אויף זונטאג, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דער מענטש איז צו שוואך אויף זונטאג צו גיין פאסטן, איז פאר דעם זונטאג האט מען נישט געפאסט. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, מפני נשמה יתירה, מען האט געהאט א נשמה יתירה, און מען האט געגעסן מער, מען האט געפראוועט מער, און יעצט וועסטו גלייך אריינפאלן אין זונטאג אין א תענית, דאס קען איך נישט טון. דאמר ריש לקיש, נשמה יתירה ניתנה בו באדם בערב שבת, די נשמה יתירה קומט אריין אין א מענטש ערב שבת, און דורך דעם גאנץ שבת ס'לייכט אויף דעם מענטש, ווי רש"י זאגט אויך ער האט מער אפעטיט ער עסט מער, ער פראוועט, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, איז במוצאי שבת נוטלין אותו ממנו, מוצאי שבת גייט עס אוועק פון אים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק שבת וינפש, כיוון ששבת אז דו האסט געהאלטן שבת, דעמאלס וויי אבדה נפש, וויי איז פאר דעם מענטש וואס די נשמה יתירה פארלאזט אים און קומט צוריק הערשט קומענדיגע ערב שבת. אבער ווייטער די געוויסע שוואכקייט וואס ליגט אינעם מענטש אינעווייניג, און היות ס'האט די געוויסע שוואכקייט, ווייטער גיין פאסטן אויף א זונטאג פאסט נישט, און פאר דעם האט מען נישט געמאכט קיין תעניתים אויף א זונטאג. איז געשטאנען די משנה ביום הראשון בראשית ויהי רקיע, מען האט געליינט די קריאה פונעם ערשטן טאג וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אויפן ערשטן טאג, מען האט אויך געליינט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן אויפן צווייטן טאג, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנא, בראשית בשניים, די שטיקל פון בראשית, ווי מיר ווייסן דאך מען דארף געבן דריי עליות, א כהן א לוי א ישראל, איז דעם שטיקל פון בראשית, וואס מיר באלד זען ס'האט פינף פסוקים, דאס טייל איך פאר צוויי מענטשן, און יהי רקיע, דאס געב איך באחד, דאס געב איך פאר נאך איין מענטש, דאס איז די דריטע עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא יהי רקיע באחד, איך פארשטיי זייער גוט אז יהי רקיע, דאס געסטו פאר איין מענטש אן עליה, פארוואס? ווייל תלתא פסוקי הוו, ס'איז דריי פסוקים, און אויב אזוי קען איך עס נאר געבן פאר איין מענטש, פערפעקט, פארשטיי איך זייער גוט. אלא בראשית בשניים, אבער בראשית האסטו מיר געזאגט דאס געסטו פאר צוויי מענטשן, וועל איך דיין מינוט פרעגן, הי פסוקי הויין, ס'איז דאך פינף פסוקים. און אונז האבן דאך געלערנט, ותנן, ותניא אונז האבן דאך געלערנט, הקורא בתורה, אל יפחות מג' פסוקים, ווייניגער ווי ג' פסוקים קען איך דיר נישט געבן. איז איין מינוט, איך האב דא פינף פסוקים, די גאנצע מאמר, גאנץ וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אויפן ערשטן טאג איז נאר פינף פסוקים, יעצט דא וואס איז די צווייטע טאג דאס געב איך שוין פאר איינעם, יעצט האב איך דא, איין מינוט, פינף פסוקים פאר צוויי מענטשן וויאזוי גיי איך דאס מאכן? איז רב אמר רב זאגט, דולק, איך האב אן עצה פאר דיך, חזר איבער נאכאמאל, מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט, אז לאמיר עס אפשר אויסשמועסן, דאס הייסט די כהן, ער לייענט פסוק א', פסוק ב', פסוק ג', די צווייטע עליה לייענט פסוק ג', פסוק ד', פסוק ה', דורך דעם וואס איך האב איבערגע'חזר'ט, האט די ערשטע באקומען דריי פסוקים, די צווייטע באקומט דריי פסוקים, און שפעטער די דריטע לייענט די צווייטן טאג האט ער דריי פסוקים אויכעט. ושמואל אמר שמואל זאגט ניין. פוסק. נעם דעם פסוק, דעם פסוק ג', האק אים אפ מאך עס אין האלב. האלב באקומט די ערשטע עליה, און האלב באקומט די צווייטע עליה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורב דאמר דולק, רב וואס האלט אז ווען מען חזר'ט איבער דעם פסוק, פרעג איך דיין מינוט, מאי טעמא לא אמר פוסק, פארוואס האלט נישט ווי שמואל, האק אפ דעם פסוק, געב האלב צו אים, האלב צו אים און די זאך איז ארלעדיגט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, ווייל ער האלט, קסבר כל פסוקא דלא פסקה משה, אנן לא פסקינן ליה. ווען משה רבינו זאל אפטיילן א פסוק, אוודאי גיי איך עס אפטיילן, אבער איך זאל נעמען א פסוק, איך זאל עס צעטיילן, דאס קען איך נישט טון. און וויבאלד משה רבינו האט נישט אפגעהאקט, קען איך דאס נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן אנן לא פסקינן. ושמואל אמר, שמואל זאגט, ניין פוסק, מען איז יא פוסק, מען האקט יא אפ. און אויף דעם פרעגט די גמרא טאקע מי פסקינן וואס האקט מען דען אפ? לאמיר איין מינוט פרעגן אזוי, והא ר' חנינא קרא, ער איז געווען א עקספערט אין ליינען האט האט מען גערופן קרא, ער האט באקומען אזא טיטל ר' חנינא קרא, וצער גדול היה לי, ער האט פארציילט איך האב געהאט עפעס א מורא'דיגע צער אצל ר' חנינא הגדול, ולא התיר לי לפסוק, ער האט נישט ער האט נישט מתיר געווען צו אפהאקן פסוקים, אלא לתינוקות של בית רבן, נאר פאר קינדערלעך ווען איך לערן מיט זיי, ס'איז דאך שווער פאר זיי צו טייטשן א גאנצע פסוק, האט ער מיר געלאזט לייען א פסוק, נעם שטיקלעך, לייען עס פאר פאר די קינדער, זאלן זיי עס טייטשן, אזוי וועלן זיי כאפן וואס די פסוק זאגט. אבער דאס נאר ביי קינדער, הואיל ולהתלמד עשויין. אבער סתם אזוי, האט נישט געלאזט אזא זאך, גיין נעמען א פסוק, אפהאקן א פסוק, טאר איך נישט טון. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי אזוי קען איך גיין אפהאקן א פסוק? איך זע עס איז גארנישט אזא לייכטע זאך. זאגט די גמרא אזוי, ושמואל, שמואל וועט דיך ענטפערן אזוי, התם טעמא מאי, דארטן ביי די קינדערלעך פארוואס האט ער טאקע יא מתיר געווען? תירוץ איז דאך משום דלא אפשר, ווייל מ'האט נישט קיין ברירה. גיין לערנען קליינע קינדערלעך א גאנצע פסוק, זאלן עס קענען טייטשן אסאך צו שווער פאר זיי. איז פארדעם האט ער מתיר געווען, נעם דעם פסוק שנייד עס אפ. איי משה רבינו האט נישט געטון אזוי? יא ביסט גערעכט, אבער דא מיט די קליינע קינדערלעך איז נישטא קיין ברירה וואס זאל מען טון? און פאר דעם זאגט ער, דארטן די היתר דאך משום דלא אפשר, זאגט ער די זעלבע זאך, הכא נמי לא אפשר, זאגט שמואל זאלסטו וויסן, היות איז דאך נישט דא קיין ברירה דא, איך דארף געבן עליות פאר דריי מענטשן, די לעצטע חלק די צווייטע טאג געב איך פאר איין מענטש ווייל ס'נאר דא דריי פסוקים, די אנדערע האט אבער נאר פינף פסוקים, וואס זאל איך יעצט טון? איך קען דאך, איך מוז דאך געבן יעדע איינעם צוויי פסוקים, דריי פסוקים כאטשיג, איז פארדעם געב איך אזוי, כהן באקומט איינס, צוויי, מיט א האלבע פון דריי, און די לוי באקומט א האלבע פון דריי, פיר מיט פינף. איי מען האקט נישט אפ, ביסט גערעכט, אבער נישט דא קיין ברירה, נישט דא קיין ברירה. ושמואל אמר פוסק, פרעגט די גמרא איין מינוט, שמואל דו וואס זאגסט מען האקט אפ, מאי טעמא לא אמר דולג, פארוואס האלסטו נישט אזוי ווי רב, חזר איבער דעם פסוק. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. גזירה משום הנכנסין, צוויי פראבלעמען האב איך דא. אויב געב איך דעם דריי, די כהן באקומט דריי, און שפעטער די לוי באקומט אויך דריי, ס'הייסט מ'חזר'ט איבער פסוק ג', האב איך א פראבלעם, גזירה משום הנכנסין. שטעל דיר פאר מ'האט געגעבן א, מ'האט געגעבן פאר די ערשטע עליה האט מען געגעבן פסוק א', פסוק ב', פסוק ג'. יעצט קומט איינער אריין אין בית מדרש און ער זעט די נעקסטע עליה באקומט פסוק ג', פסוק ד', פסוק ה'. מאכט א חשבון איין מינוט, וואס האט די פריערדיגע מענטש געהאט עליה? מען האט דאך יעצט אנגעהויבן פסוק ג'. אה, דאס הייסט די פריערדיגע מענטש האט נאר געליינט פסוק א' פסוק ב'. אה, דאס הייסט ס'איז דא אזא מושג מען קען געבן נאר צוויי פסוקים פאר עליה אויכעט. ער קומט צו א טעות. און אזוי אויכעט וגזירה משום היוצאין. די זעלבע זאך איז אויך גזירה משום היוצאין. דאס הייסט צו זאגן, ווען דער לוי, אז ער האט נאר געליינט, דאס הייסט איך האב דא איינער וואס גייט ארויס, לאמיר זאגן מיר געבן פאר'ן כהן, האט מען געגעבן דריי פסוקים, כהן האט מען געגעבן פסוק א', פסוק ב', פסוק ג', יעצט איינער גייט ארויס פון בית מדרש, מאכט ער זיך א חשבון, דער לוי וואס גייט די נעקסטע באקומען א עליה, וויפיל פסוקים גייט ער האבן? אה, נאר צוויי, איז נאר דא צוויי איבריג, אה, דאס הייסט צוויי פסוקים איז גענוג, עט ער מאכן א טעות, און פאר דעם האט ער געזאגט, גיין איבערחזר'ן איז א פראבלעם, גזירה משום הנכנסין, גזירה משום היוצאין, און פאר דעם טוט מען נישט אזא סארט זאך. איז פאר דעם סיי רב, סיי שמואל, יעדער האט זיך געטראפן זיין סיבה פארוואס איך האלט נישט ווי די אנדערע, רב זאגט איך האלט מיך מיין וועג, שמואל זאגט איך האלט מיך מיין וועג, איי יענער, ניין יעדער האט א פראבלעם געהאט מיט יענעמ'ס חלק. פרעגט די גמרא אזוי, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן אזא קשיא סיי לפי רב סיי לפי שמואל, צו מען חזר'ט איבער, צו מען האקט אפ, לאמיר דיר פרעגן אזוי, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, פרשה של ששה פסוקים, ווען איך האב זעקס פסוקים, קורין אותה בשניים, קען איך עס צעטיילן פאר צוויי מענטשן, דריי מיט דריי, ושל חמשה פסוקים, אויב האב איך נאר פינף פסוקים, זאגט מיר די ברייתא, הראשון קורא ג', און השני קורא שניים מפרשה זו ואחד מפרשה אחרת. זאגט ער, נישט קיין חזר'ן נישט אפהאקן גארנישט, די נעקסטע זאל נעמען צוויי פסוקים און נאך איין פסוק פון די קומענדיגע שטיקל. ויש אומרים אנדערע זאגן ניין, ג' זאל נעמען פון די נעקסטע פרשה זאל ער ליינען דריי פסוקים, דאס הייסט צוויי און פלאס נאכאמאל דריי, לפי שאין מתחילין בפרשה פחות משלושה פסוקים, ווייל ליינען א פרשה אנהייבן ווייניגער ווי דריי פסוקים איז א פראבלעם, מען האט שוין געלערנט אין מסכת מגילה וועגן דעם. איז פרעגט די גמרא, די עצות וואס איז דא געווען, איז נישט געווען לפי רב אז מען זאל איבער'חזר'ן, און אויך נישט לפי שמואל מען זאל אפהאקן א פסוק, און פאר דעם פרעגט די גמרא, למאן דאמר דולג, לידלוג, לפי די מאן דאמר וואס זיין געדאנק איז געווען מען חזר'ט איבער א פסוק, פיין זאל מען איבער'חזר'ן, וואס איז דאס מען זאגט און מען לייגט צו, לייג נישט צו, חזר איבער א פסוק. און די זעלבע זאך איז אויך למאן דאמר פוסק לפי שמואל וואס ער האט געהאלטן מען האקט אפ א פסוק אינמיטן, ליפסוק גזירת מפסיק ושלום על ישראל. וואס איז דיין עצה אז מען ליינט און מען נעמט נאך צו פסוקים פון די קומענדיגע שטיקל? אויף דעם ענטפערט די גמרא אוודאי, ס'איז א פשוט'ע תירוץ, שאני התם דאית ליה רווחא. דארטן וואס מען קען ליינען מער, איז אוודאי זאל מען ליינען מער. דאס הייסט סיי רב סיי שמואל יעדער איינער איז מסכים, אויב ס'איז דא נאך א שטיקל נאכדעם וואס איך קען ליינען, איז אוודאי האלטן זיי אויכעט האק מיר נישט אפ, צעטייל נישט, לאז אלעס אזוי ווי ס'איז. ס'איז נאר אין א פאל וואס איך קען נישט, ווי למשל דא וואס איך ווייס דאך איך מוז גיין ליינען מעשה בראשית, אבער איך קען נאר ליינען דעם ערשטן טאג מיטן צווייטן טאג היינט, ווייל מארגן ליין איך שוין ווייטער. ליינען ווייטער היינט קען איך נישט, הייסט איך בין געבינדן איך קען נאר ליינען טאג איינס, טאג צוויי. אויף טאג צוויי קען איך נאר ליינען טאג צוויי טאג דריי, און אזוי ווייטער. וויבאלד איך בין געבינדן, אה! פיין. קען איך נישט צולייגן, פיין האלט יעדער איינער. רב זאגט זאלסטו וויסן דולג, חזר איבער, א' ב' ג', ג' ד' ה'. מה שאין כן שמואל האט געהאלטן איין פוסק, א' ב' האלב פון דריי, און שפעטער נאכאמאל האלב פון דריי, פיר מיט פינף, און דורך דעם האט יעדער איינער גענוג פסוקים.